الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال تبارك وتعالى: إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Imandar bái boináin ól, Allah tabaraka wa taalaye añáráre húciyari der, añáráre zanai der, kiyamot tó kaim óibo hámaha. Yíanor mazé honó sonde cúba nái. E kiyamotor októr mazé zomin beca beci loribo, zominor mazé busal aibo, zomin façibo, faár faár no tákibo, beggún ruiyot dilla uribo. E doriyar mazé oin zolibo, hén halotor mazé, ya ikhwani, ó añárar adoror bái boináin ól, وأخرجت الأرض أثقالها, zominor mazé zedún ciz dubaiya asé, beggún niyóli zaibogói, beggún bairi zaibogói. Zedún murda asé, beggún niyólibo. Cúna sandi zedún asé, mujohorat zominor bútore zedún asé, beggún bairi zaibogói. Insán taajub ói zaibogói. Insán niyóli niyóli zominottún taajub ói zaibogói. Asé de ino, eçé zominor bútore asé de ino beggún niyóli yare taajub ói zaibogói. وقال الإنسان ما لها. Obosta kiyólla endilla hótora? En hótora kiyólla dahá zar? يومئذ تحدث أخبارها. Zomin ziyánore añára mati no fare en buijjílam, buk buli buijjílam. E zomin yíanor bútore zin zin accíl, zedún hóbor ókkol accíl, beggún bair goríbo. Ó, zomine hotá hoibó, zomine hotá hoibó, ó, zomine hotá hoibó. Ki hoibó de? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame añárare zanai de, zomine ki hoibó de hoibár né? أتدرون ما أخبارها؟ Ó añár ummot ókkol, zin Allar nobir muntu házir accíl, taráre hoór, añára beggún Allar. E zomine ki hoibó de, ki hóbor hoibó de, hoi faro né? قالوا الله ورسوله أعلم. Sáhabaye keram ókkole daiman ki hoitó, Allar nobi honó ekkán fus goille, sual goille, tuáñra zano né hoile, الله ورسوله أعلم hoitó. Allah de Allar Rosule behétor zane. Te Allar nobi accíl de ottór maze ورسوله أعلم hoitó. Ehón ki hoó foribo? الله أعلم فقط. Kiyá Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyar maze nai, mori giyé goi. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ummotore zanai dite, فإن أخبارها أن تشهد على كل عبد وأمة بما عمل على ظهرها، أن تقول عمل كذا وكذا يوم كذا وكذا، فهذه أخبارها. Ibá Tirmizi wagairar maze asé de hádis. Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotore húciyari der, ó añár ummot, e zomin yíanoré goddarai no goijjó, zomin yíanoré burai no goijjó, zomin yíanoré zena wagaira, lewat wagaira no goijjó, surai wagaira no goijjó, hóraf kamor maze añçi añçi no zaiyó, zominoré buk buli no thaijjó. Zomine hédin ki hoibó? Ó Allah, tuáñr bonda folana, folanar fua folana, nam dóri, guccí dóri beggún hoibó diya. Ó tuáñr bondi, tuáñr folana maiyafua, tuñí banaiyé de maiyafua ibá. Ó Allah, e maiyafua ibáye, morotfua ibáye, ze honó zone bok goi, e folana din, folana októr maze zomin yíanor maze ham yían goijjíl diya. Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ummotore zanai der, ó bái, yían húciyar. E zomin yíanoré buk buli no thaijjó. بأن ربك أوحى لها. Allah ye zominoré order goijjé, zominor bútore ki asé bair goríbolla. E zomine ki ki recording gorí raikké, sojjil gorí raikké, corit banai raikké, iín beggún hoi dibolla buli, hédin hoçé zaiyum bái ain. Hálot hondilla óibo? Ó añár adoror bái boináin ól, rumoré bon gorí, gurfaré bon gorí, héçe bútore ki gorór? Hombolor bútore ki gorór? Andáror maze ki gorór? Zominor bútore ki gorór? E ór mikká uçí ki gorór? Beggún ai zaibói goi. Beggún ai zaibói goi. Honó mikká háribolla zaga no tákibo. La ilaha illallah. Allaye Kuran ma ar uggwá sura ma hoiyé, يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. Zeçé goríba goró goi, asmanor uore goilleyó, fattoror bútore goilleyó, andárot goilleyó, barizak goilleyó, ó báiyain, zominor uore gañt kuriyóre goilleyó, beggún Allah tabaraka wa taalaye zane. Allaye zane de zane, ze zominor maze gorór, zomin yíano recording gorér, debale yó gorér, tuáñr háte thénge yó gorér, malaikaye yó lekílor, ín beggún baade yó zomine hoibó de yá. E zomin ziyáne mati no fare fán lager. Yían hoibó de. بأن ربك أوحى لها, manúic ókkole guzora guzori goríbo, zomine hoibó de, eé? Zomine hoi dibo, yían tuáñr Allaye, Allah tabaraka wa taalaye añáre matito no de de, zetí matito order no de, tui no mati de, subhanallah. Allaye añáre ki goitto hoiye, añára ki gorír? Zominore ki goitto hoiye, zomine ki gorér? Ya Allah. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Manúic ókkol beggún zar zar bode tete, guccí bañdí no. Zar zar bode tete duñribo, kiyólla duñribo de? Hóbor óiye, kiyamot to kaim óiye. Aziya to manúic dui bák ói zaibogói, ek bák jonnotot zaibogói, ar ek bák jahannamot zaibogói. Aziya to manúice certificate loibo, ki denda ke loibo, ar ki banda ke loibo. Hargin hoikko, zar zar bode tete kiyólla musibot dhoóñr ói gile goi. Eçe fuain céndore ekzonore ekzon no tuwa. Din íba to ajib din óibo. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Ó báiyain, din íba soóna. Bafe baf no kuwalaibo, báiye bái no kuwalaibo, maye ma no kuwalaibo, bouwe bou no kuwalaibo, fuaijjaye fuaijja no kuwalaibo, kiyólla zar musibot. Eé? Tattú hól gora foredde din aigiyói goi. Ehón hoikká zaibo. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Duniyar maze zedún haz goijjé añára, bála ham goillé yó bála ham faiba, bura ham goillé bura ham faiba, ziyán goijjé yían faiba eçé. Eçé honó zulum no óibo. Eé, zar zargún tare tare aní dibo. Hé tori hoibó de, ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Hédin eri Allar torfóttu aniyaré de, tuáñra añárar amolnama beggún aniyaré dibo. Ze ziyán goijjé yían beggún eçé leká asé, cúñço goillé yó, boro goillé yó, dinot goillé yó, raitta goillé yó, maincé deké fán goillé yó, no deké fán goillé yó, luwai goillé yó, sairó dhákottú bon goríyaré goillé yó, kombolor bútore, balícor bútore goillé yó, andárot goillé yó, beggún eçé bútore. ما لهذا الكتاب, endilla ekkán hótara kitab. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها, beggún eçé bútore asé. Misá keéngori hoiba? Nizor gar sami yó goba dibo, nizor zubanor maze tala lagaibo, háte thénge hotá hoibo. اليوم نختم على أفواههم. Wallah, hédin zubanor maze tala maribo, háte thénge hotá hoibo. Ín beggún lamba ói zaibo. Hétolla hoidde, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Tuñí añí bála ham ki goijjí yían eçé faiyúm. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Tuñí zettór bura ham goríba goró, beggún eçé faiba, boro goillé faiba, cúñço goillé faiba. Bála ham zetó boro goríba goró, Allah tabaraka wa taala barai barai tuáñlla rakíbo. Zettírin goríba goró, Allaye tuáñre dibo. Bura ham ziín asé, iín beggún faiba, tóile ó báiyain, ehón añárattú ki gorá foredde? Toiyari gorá foredde. Eé? Añára ki bála ham goijjí náki bura ham goijjí? Duniyar maze táki tui bura ham goijjó de, bura ham goijjó de óile inore hótom gorí félai faribá. Allar hañsé hañda hañda gorí, toba gorí, inore maf gorai faribá. Lekin kiyamotor din zettór maze tuáñr hañsé tuáñr hórabi ókkol foóñsibo goi, hédin zodi en hoilé, eé? لولا أخرتني إلى أجل قريب, ó Allah, añáre ekkána hoddin muhúlot do na, cómot do na, hédin no hoibá. Hétolla, ya ikhwani, ó adoror maa boináin, ekkána gorí húciyar. Añár hotágin ekkíni gorí bordac gorí fúno, bicí faida faiba. Nize óti, nizor fuain céndor óti, gór barir maze ziín asé beggúnore ekkána gorí fúno, golotor maze asé ziínoré fúno, no buzódde ítararé fúno. Ó báiyain, ar zonore ekkána fúnaibolla kucíc goró, kiyólla? Añára beggúnottú duniyaittún zagói foribó, manúic beggún dine raite morer, burá yó morer, gura yó morer, gom manúic yó morer, biyaraimma yó morer, morot ó morer, maiya yó morer, beggún morer de no né? Étolla ekkána gorí bordac gorí fúniyaré, dilor ekkána hoó na, monor ekkána hoó na. Ó dil, ó mon, tui hoçé asós? Há? Hóbor zanos né? E zomin yíanor maze añára ki gorír? E zomin yíane kiyamotor din ki hoibó? Zomin yíane matibo de hoi faro né? Zomin yíane beggún niyalai dibo de hoi faro né? E zominor maze keéngori añára engori goddari gorír? Allattú zodi goijjó de yíanolla zodi hañda hañda goródde óile, maf soódde óile Allah maf gorí dibo. Maf nogoríyaré zodi kiyamotor mazé foóñsor goi de óile beca beci hótara óibo, beca beci ham hóraf óibo. Héttor mazé guzoille guzorani kiyé fúinto no, mozar cóte to faitam no, honíkore loto faitam no, zare beci ador lagile tíye daibo goi, zalla beci foran dilam tíye daibo goi, zalla buli ma babore dure gorí felailam híba daibo goi. Zalla buli foicá hóssa goijjílam, híba zaibo goi, fuain cáin zaibo goi, tuñí gaga. Hé? Tuáñr bála ham duniyar mazé goijjó de hín loi tuñí jonnotot zaiba diya. Tuáñr bura ham zin goijjó hín loi tuñí jahannamot zaiba de. Eçe tuáñre honíkka sáñt dito no. Honíkka sáñt dito no. Lekin beggún jonnoti óiye de óile jonnotor mazé beggún dol ói farim. Beggún jonnoti óile jonnotor mazé dol ói farim. Jonnoti no de óile zar zar bote tete. Ezzon ikká, ezzon ikká, tuáile tuái no faiba. Allah añára onora beggúnore buzíbolla toufik douk. Kuran Córif ekkána buzíle, Kuran Córif foittí moza lage, fúnti moza lage, bála ham goittí gom lage. Bura hamore eri diti beca beci asan. Allah beggúnore toufik douk. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.